Rimchaksoa ripengrang, ia angni gitalgipa video-na. Indakeming da·alde anga Flipkart-niko mingsa bostu bi·ata. Jekonde an·chingde je manderangan YouTube-o kam ka·engachim, uarangnade iade nangchongmotgipa ong·a. Indakeming da·o an·ching uko niangna ripengrang. Ian ripengrang, anga da·o na·simangna kuli mesokatgen. Iako skanggipa nikchengna man·chenga ripengrang, niatbo ia. Ia kulichengo iako nikchengaha. Ia niatbo. An·chingde iakode nangchongmota. Ian tripod ong·a. Chingade nokrangan dongjeming palangrangosan indake mesokatna nangaia. Oh, kadera. Angaba da·osa jakkalchengna changkujaenga. Ru, ru, kande. Angade DSLR camera-rangba dongpakuja. Tangka paisa dongjain ra·na man·jaenga. Mobile-rangchisa jakkalpaenga ripengrang angade. Bilongen kangal ong·enga. Ia, niatbani dakna man·aiha, man·ade, da·ode. Ia daknaba man·aia, kan ia dakna man·aia. Iara gitiljana gita ian sitena man·a. Maiba jrima bosturangko maibarangko. Iako uanike ra·dona man·a, network ripengrang ia. Iako uanike ro·ata man·a. Ian bon·kamgipa kandik gatani ong·aiha ian. Kandikjok bon·kamgipa kandik gatani ian. Degimin ripengrang, na·simangba saobarang ra·na sika ong·ode, Flipkart-niko ra·bo. Angaba Flipkart-nikon bi·ata. Amazon-rang gipin gipin apps-rangniko man·ade man·aia. Dingtang dingtang maibarangko man·ade man·aia. Indimangba angade an·tangde Flipkart-niko bi·ata. Iara, iani tripod-ni company-ra Ia tripod-ni bimingde Etopis 70. Etopis 70. Ia tariade made in China ine sea inode. Ia made in China. Iani damde 1579 ga·aka. Na·simangba saobarang ra·na sika ong·ode ra·bo ripengrang. Bostude nama namade. Indiba anga an·tangde gital ong·animan jakkalna changkuja. Maike jakkalgen. Ka·sine nisa jakkalna nairok ripengrang. Degimin ripengrang, ia angni video na·simangna gamchatgipa ong·jamangba, na·simang angni video-ko chakchike nianina na·simang sakantikon mitelbea. Degimin aro saobarang ia tripod-ko ra·na sika ong·ode anga description-o link-ko on·atgen. Na·simangba ra·na sikode man·pagen ripengrang. Degimin angni video-kode ianon dontongaina ripengrang. Mitel. Rimchaksoa ripengrang, ia angni gitalgipa video-na. Degimin da·alde anga Flipkart-niko mingsa bostu bi·ata. Jekonde an·chingde je manderangan YouTube-o kam ka·engachim, uarangnade iade nangchongmotgipa ong·a. Degimin da·o an·chingko niangna ripengrang. Ian ripengrang, anga da·o na·simangna kuli mesokatgen. Iako skanggipa nikchenge man·chenga ripengrang, niatboia. Ia kulichingo iako nikchengaha. Ia niatbo. An·chingde iakode nangchongmota. Ian tripod ong·a. Chingade nokrangan dongjemang palangrangosan game sokatna nangaia. Oh, dira, dira. Aba da·osa jakkalchengna changkujenga. Ru kuenga kande. Angode DSLR camera-rangba dongpakuja. Tangka paisa dongjain ra·na man·jenga. Mobile-rangchisa jakkalpaenga ripengrang angade. Longan kangal ong·enga. Ia, niatode dakna man·aiha, man·ade, da·ode. Ia daknaba man·aia, ia dakna man·aia. Iara gitiljana gita iano sitena man·a. Maiba jrima bosturangko maibarangko. Iako wanike ra·dona man·a, network bina ia. Iako wanike ro·ata man·a. Ian bon·kamgipa kan·dikatani ong·aiha ian. Kan·dikjok bon·kamgipa kan·dikatani ian. De, ripengrang, na·simangba saobarang ra·na sika ong·ode, Flipkart-niko ra·bo. Angaba Flipkart-nikon bi·ata. Amazon-rang gipin gipin apps-rangko man·ade man·aia. Dingtang dingtang maibarangko man·ade man·aia. Indimangba anga an·tangde Flipkart-niko bi·ata. Iara, iani tripod-ni company-ra Ia tripod-ni bimingde Etopis 70. Etopis 70. Ia tariade made in China ine sea inode. Ia made in China. Iani damde 1579 ga·aka. Na·simangba saobarang ra·na sika ong·ode ra·bo ripengrang. Bostude nama namade. Indiba anga an·tangde gital ong·animan jakkalna changkuja. Maike jakkalgen. Ka·sine niesa jakkalna nainok ripengrang. Degimin ripengrang, ia angni video na·simangna gamchatgipa ong·jaomangba na·simang angni video-ko chakchike nianina na·simang sakantikon mitelbea. Degimin aro saobarang ia tripod-ko ra·na sika ong·ode anga description-o link-ko on·atgen. Na·simangba ra·na sikode man·pagen ripengrang. Degimin angni video-kode ianon dontongaina ripengrang. Mitel.